Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫил-тӑвӑл е ҫапах та урӑх сӑлтав. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫӗнӗ шыв пашни ӳкнинче кам айӑплӑ? Чӑваш, вырӑс, тутар тата ытти те. Пӗтӗм чӑваш диктантне тӗрлӗ халӑх ҫынни ҫырать. Пилӗк хулара тата вунултӑ тӑрӑхра халь тасарах. Чӑваш Енре пурӑнакансем Пӗтӗм Раҫҫейри субботник экологи акцине хутшӑнаҫҫӗ. Узбекистанпа Чӑваш Ене технопарксем пӗрлештерӗҫ. Республикӑра индустри паркӗсене, кластерсене йӗркелесси туллин пурнӑҫланса пырать. Ҫак мелсемех Узбекистанпа та ҫыхӑнтармалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Инна-Пром лапамӗнче иртекен ҫавра сӗтелре каларӗ. Чӑваш Енӗн тата Узбекистанӑн пир-авӑр пӗрлешӗвӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Электротехника кластерӗсем те ҫаплах ӗҫлеме пултараҫҫӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Чӑваш Енре икӗ индустри паркӗ, пӗри Шупашкарта, тепри Канаш хулинче. Республикӑра тата икӗ парк йӗркелессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енпе Узбекистан хутшӑнусене пур енлӗн лайӑхлатаҫҫӗ. Инвестици аталанӑвӗн агентстви Раҫҫей-Узбек канашӗпе суту-илӳ, экономика енӗпе ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Паха опыта пӗр-пӗринчен вӗренме, ӑна усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Промышленность, ял хуҫалӑх, суту-илӳ тата ытти тытӑма аталантарма та тӗллевлерӗҫ ларура. Иннопром курав республикӑри таварсене Узбекистана сутма майсем нумай туса парать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – укҫа явӑҫтарасси, услама аталантарасси. Чӑваш Енре 2035-мӗш ҫулччен йӗркеленӗ электроэнергетика аталанӑвӗн стратегине ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна икӗ тапхӑрпа ӗҫе кӗртӗҫ. Ун ҫинчен тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пухӑннисем 24 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Энерги тытӑмӗн аталанӑвӗ чи малтанах унпа анлӑ усӑ куракан муниципалитетсене пырса тивӗ. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисем. Стратегийӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнче энерги комплексӗсене ресурсӑн кирлӗ калӑпӑшӗпе тивӗҫтересшӗн, унӑн тытӑмӗсене пӗтӗмӗшле улӑштарасшӑн. Ҫак тата ытти ӗҫе 2023 2025 ҫулсенче пурнӑҫласшӑн. Иккӗмӗш тапхӑр 2026 ҫулта пуҫланӗ. Ун чухне вара ҫӗнӗ пахалӑхлӑ энерги комплексне йӗркелӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культура министерстви малашне халӑх сӑмахлӑхне, йӑли-йӗркисене аталантарас, тӗпчес енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлесси ҫинчен палӑртрӗҫ. Ку енӗпе ҫыхӑннӑ саккун проектне йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Фермерсен шкулӗ кӑҫалхипе Раҫҫейре ҫиччӗмӗш хут иртет. Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш. Унта ӑс пухакансен йышӗ 50 таран ҫитнӗ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн профессорӗсем лекци вуласа ӑслӑлӑх тӗнчине путараҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйлӑ аталанакан предприятисене илсе тухса услам вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пысӑк йышран вӑтӑрӑшӗ тӳлевсӗр ӑс пухать. Парта хушшине студентсемпе пӗрле Регина Кубайкина та ларчӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне уҫакансем, килти хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансем, фермерсем. Кам кӑна ҫук кунта. Ял хуҫалӑх хастарӗсем фермер шкулӗнче хутшӑнусене аталантарма, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсем ҫинчен ытларах пӗлме пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш хут ӗҫлесе каять халь фермерсен шкулӗ. Ку вӑл эпир тӗрӗссипе каласан шутланӑччӗ тӑваттӑмӗш хут. Фермерсен шучӗ ҫитмест пуль тесе, сахалрах фермер хутшӑнать пуль тесе. А кунта пулса тухрӗ пирӗн, наоборот, ҫак виҫӗ этап хушшинче, ҫак виҫӗ потокран пирӗн 120 ытла ҫын хутшӑннӑччӗ, вӗсенчен 87 ҫын вӗренсе пӗтернӗччӗ. Хальхинче заявкӑсем тата нумайрах пулнӑ, и пӗр кун пысӑкӑш класс хальччен пулман пирӗн, кӑҫал чӑнах та 50 ҫын 50 ҫын аяхӑн ҫак шкула вӗренме килчӗ паян. Виҫӗ направленипе вӗренӗҫ. Кӑҫал сурӑх ӗрчетес направлени ӗнтӗ ку ҫӗнӗ направленисенчен пӗри. Ун пекех ял туризмӗ ҫавӑн пекех тепӗр, сельский аграрный туризм и ҫырла туса илес направлени. Сурӑх ӗрчетессипе ӗҫлес кӑмӑллисене Раҫҫей бюджетӗнчен те, республика хыснинчен те кӑҫал самай пулӑшу кӳме палӑртнӑ. Тутарстана, Чулхулана кайса ыттисем мӗнле ӗҫленине пӗлес кӑмӑл пысӑк, тет Олег Хлюкин. Паянхи кун ӗнесемпе ӗҫлеп. 160 пуҫ дойный сада, виҫ ытла тонна сӗт заводтапӑр. Мӗнле каласа, мӗнле овцеводство ҫине шухӑшсем килчӗҫ. Пӗлетӗн те ҫӑмӑл мар унта, потому что, мӗнле калас, пин пуҫ пилӗк ҫултан мӗн тумалла, но хама, хама мӗнле мӗн тӑвас килет мана, переворот тӑвас килет, ну, и ял халӑх валли тата ӗҫ пулать. Людмила Данилова Сӑр хӗрринчи 7 гектар ҫӗр тара тытса хурт-хӑмӑр тытасшӑн. Унӑн несӗлӗсем ку енӗпе ӗҫленӗ иккен. Ҫӑка вӑрманӗнчи пыл та тутлӑрах, усӑллӑрах, тет Людмила Данилова. Пӗлтӗр грант выляса илтӗм. 3 миллион по пчеловодству. Халь Кӑҫал пирӗн 50 вӗлле, пиллӗкмӗш ҫулта пирӗн 120 вӗлле пулмалла. Тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр. Пчеловодствӑпа пӗрле агротуризм пӗрле аталантарма шутсӑр лайӑх тесе шутлап. Хӑнасене чӗнсе илме пыл сутасшӑн. Ҫак хӑнасем килсессӗн ӗнтӗ упӑшка ман хытӑ апат пӗҫерме юратать. Фермер шкулне ҫӳрекенсен 2 уйӑх вӗренмелле пулать. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ҫак программӑпа ӑс пухакансем республикӑри, регион тулашӗнчи хуҫалӑхсене тухса ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫӗнӗ шыв пашни ӳкнӗччӗ. Ҫак пӑтӑрмах республикӑра пысӑк шӑв-шав ҫӗклерӗ. Ҫивӗч ыйтупа прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӗтмен инкек тухнӑшӑн кам айӑплӑ? Ял ҫыннисене хӑҫан таса та паха шывпа тивӗҫтерӗҫ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн хӑйӗн саккунӗ, хӑйӗн йӗрки. Ҫапла ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче те вӑл хуҫаланнипех Чӑваш Енре пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫил вӗрнӗ. Ҫак пулӑм Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫӗкленӗ шыв пашнине те шар кӑтартнӑ. Пӑтӑрмах тухнинче ытти сӑлтав та пур. Объекта подрядчик иртнӗ кӗркунне тума пуҫланӑ. Ӑна раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Сивӗсем пуҫланчӗҫ. И юр ҫуман, сивӗсем вонна, вон пилӗк уже йӑпӑн тунипе, йӑпкаран вара ӑна вара тума ӗлкӗреймерӗмӗр. Это ҫӗр, ҫӗр унта тумалла пулса воловка мӗн патне, турба ҫине, опор йӗри-тавра, 2 метр, 2 метр ҫурӑ. Эпир ӑна ӗлкӗреймерӗмӗр, шӑнса каннипе. И ҫана, ҫана була, эпир ӑна крепить турӑмӑр, конечно, мӗнне, склоненчен. Но, но, но постоянно мӗнпе бар, система мар. Пӑтӑрмах тухнинче пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ ҫын айӑпӗ те пур. Шӑпах вӑл объекта туса пӗтерменнине пӗлсех подрядчик шанӑҫне кӗрсе ӗҫсене йышӑннӑ-ҫке. Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округӗ ертӳҫи Иван Михопаров палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ҫав ҫын ертӳҫӗ пуканне пушатнӑ ӗнтӗ. Паллах, ҫак лару-тӑру, ҫак пӑтӑрмах, ҫак унччен калаҫса хунӑ вӑхӑтра шыва яма пачах та чӑрмантармасть. Подрядчик ҫак ӗҫсене, хӑй йӑнӑшсене виҫӗ эрне хушшине тӳлесе май уйӑхӗнче ҫак объекта ӗҫе кӗртме шантарать. Ку лару-тӑру вӑл пулса иртнӗ самант. Пирӗн паян хамӑр ӗҫре ӗҫлесе пымалла ҫакӑн пек тӗссем пур, хам пул ҫӳресе. Шыв пашнине ҫӗклес тата шыв пӑрӑхӗсене хурас ӗҫсене Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе пурнӑҫлама тытӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн кашни кил-ҫуртранах вӑтамран 35 пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Хӗпӗртесе пуҫтартӑмӑр укҫасем. Выльӑх-чӗрлӗх валли пит шыв кирлӗ. Душевой кабинкӑсам та лартаҫ ҫынсам, ваннӑсам та лартаҫ, ҫӑвӑнма та чӳхенсе тухма. Катя мунча пур пулсан та шыв кирлӗ. Пӳрте кӗрсен питӗ лайӑх. Ҫӑлтан та, башньӑран та шыв ялта пулсан, конечно, лайӑх. Тем более ҫемҫе. Кӗтетпӗр башньӑран шыв ярса парасса. Лайӑх пултӑр, хӑвӑртрах кӗтетпӗр. Пулса иртнӗ пӑтӑрмах муниципалитетри ытти шыв пашнине те тӗрӗслеме хистенӗ. Кун пекки пӗрремӗш те юлашки пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем. Шулю ялӗнче пурӑнакансем вара кӑҫалхи ҫу тапхӑрӗнче ҫӗнӗ шыв пашнин ырлӑхӗпе савӑнма пултарӗҫ тесе шантараҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Ҫар тивӗҫӗпе служби ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫар учетне цифровизацилессипе те ҫӗнӗлӗхсем пур. Кунта ӗҫпе тивӗҫтерекенсен те пӗлмелли нумай. Хӑшӗсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Халӗ ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн ҫар комиссариатӗнчен электронлӑ формӑпа повестка е урӑх чӗнӳ пулсан ӗҫлекенне пӗлтермелле. Енчен те гражданин повесткӑна йышӑнма кӑмӑл тумарӗ-тӗк, ӑна хирӗҫлев кунӗнчех панӑ тесе шутламалла. Ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн повестка ҫинче гражданин йышӑнма кӑмӑл туманни ҫинчен хӑш кун пулнине паллӑ тумалла. Ҫак пурнӑҫлаканӑн тата, паллах, юнашар тӑракансен ятне, хушаматне кӑтартмалла. Малашне ӗҫпе тивӗҫтерекен ҫар учетне тӑратмалли ҫавӑн пекех шута илмелли, анчах учета кӗртмен граждансем пирки кӑтартусене 5 кунра ҫар комиссариатне ҫитермелле. Малтан ку ӗҫе 2 эрнере пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Пӗтӗм Раҫҫейри субботник экологи акцине ҫулсеренех хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 5 000 ытла ҫынна пӗр тӗвве пухрӗ. Республикӑри 5 хулара тата 16 тӑрӑхра халь тасарах. Шупашкарта тӳрех 11 лаптӑкра тасату тирпейлӳ ӗҫӗсем иртрӗҫ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем пуҫаруллӑрах та пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта субботнике тӑватӑ вырӑнта тухрӗҫ. Хулари предприятисем ырӑ ӗҫе хастар хутшӑнчӗҫ. Улатӑрсемпе Хӗрлӗ Чутайсем вӑрҫӑ ҫулӗсенче вилнӗ салтаксене халалланӑ палӑк тавра тирпейлерӗҫ. Ҫӗмӗрле ҫыннисем кану паркне, Куславккасем Атӑл хӗррине илем кӗртрӗҫ. Вӑрмарта ӗҫ Ҫӗнтерӳ паркӗнче хӗрӳ тӑчӗ. Елчӗксемпе Элӗксем тӗп паркпа аллейӑна хӑтлӑлатрӗҫ. Патӑрьелсемпе Пӑрачкавсем культура керменӗ умӗнчи территорие йӗркене кӗртрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртмелли ҫӗнӗ объектсене онлайн мелӗпе сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Ку субботнике шӑпах та ӑна халалланӑ. Раҫҫейри онлайн-порталти хӑтлӑх кӗртмелли ҫӗнӗ объектсемшӗн сасӑлав 21-ре пӑнчӑ «Город среда пӑнчӑ ру» сайтра малалла тӑсӑлать. Республикӑра пурӑнакансен ҫитес ҫул мӗнле объектсене хута ямаллине ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен палӑртмалла. Хальлӗхе 42 пин ытла ҫын суйлава хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа ҫулсерен пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырас йӑла ҫирӗпленнӗ темелле. Кӑҫал хӑйсене тӗрӗслес шухӑшлисем Шупашкарти тӑватӑ лапама ҫитме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетне, Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Чӑваш наци вулавӑшне тата Чӑваш патшалӑх вӗренӳ институтне. Ҫавӑн пекех вӗсем вӗренӳ учрежденийӗсенче те ҫырма пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне аякри ентешӗмӗрсем куҫӑмсӑр майпа диктант ҫырса хӑйсен ӗҫӗсене ярса пачӗҫ. Вӗренӳ институчӗн 180 ҫын вырнаҫтарма пултаракан аудитори пӗр самантрах тулса ларчӗ. Кашнинех бланк пачӗҫ. Унта ята, хушамата е хушма ята ҫырса пӗлтермелле. Шпаргалкӑсем эп пӗрре те хатӗрлемен. Хамӑн пӗлӗве шпаргалкӑсемсӗрех тӗрӗслеме шутларӑм. Ҫак акцине эпӗ тӑваттӑмӗш класранпа хутшӑнатӑп. Хамӑн пӗлӗве, хам мӗн пӗлнине тӗрӗслеме, орфографи енчен мӗнле йӑнӑшсем пулаҫҫӗ, ҫавсене тӗрӗслеме хутшӑнатӑп. Витӗр ӑслӑ, тавҫӑруллӑ ҫын пулнӑ. Иван Яковлева пӗлнӗ ҫынсем вӑл темпе те интересленнинчен, тӗрлӗ ӗҫ тума пултарнинчен тӗлӗннӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗн кӑҫал сӑн-сӑпатне мана тума йышӑннӑ. Уншӑн питӗ эпӗ савӑнтӑм. Паян эпир пӗтӗм чӑваш диктантне Иван Яковлевич Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр, вӗрентекен тата ӑс паракан ҫулталӑкне, чӑваш чӗлхи кунне халалласа ҫыратпӑр. Текст авторне суйлама ҫӑмӑлах пулман. Ку енӗпе ятарлӑ конкурс ирттернӗ. Конкурса пӗтӗмпе ал виҫӗ ӗҫ ярса панӑччӗ. Ал виҫӗ ӗҫрен ҫак Юхма Мишши ҫырнӑ хайлавран пӗр сыпӑкне суйласа илтӗмӗр. Текст ҫав тери йывӑрах мар, хӑрамалла мар. Унта паллах, орфографипе, пунктуаципе йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Юхма Мишшин «Ҫутлӑх паттӑрӗ» хайлавӗ тӑрӑх хатӗрленӗ текстра пайӑр япала ячӗсем те йышлӑ пулчӗҫ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2013-мӗш ҫултанпа иртет. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ унта кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Тӗрӗссипе каласан, эп ятарласа хатӗрленмен те, орфографи правилисене те ытлашши тепӗр хут пӑхса тухаймарӑм. Ҫапах та ӑнӑҫлӑ ҫыртӑм тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Йышӑнсамӑр. Тавтапуҫ диктанта хутшӑннӑшӑн пилӗк паллӑ пулатех тесе шанатпӑр. Кам унта хутшӑнать, вӗсене пурне чайми сертификатсем параҫҫӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ кунпа кӑна вӗҫленмест. Чи яваплӑ ӗҫ пуҫланать бланксене тӗрӗслекен комиссин. Вӗсем кашни ӗҫе тимлӗ тишкереҫҫӗ, йӑнӑшсене кура паллӑсем лартаҫҫӗ. Пиллӗк илекенсене Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн сайтӗнче кӑларма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Малалла вара пулӑ кӑмӑллакансене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма сӗнетпӗр. Чӑваш Ен тӗп хулине Камчатка пуллисем ҫитрӗҫ. Сивӗлле тата вӗрилле тӗтӗмлени, тӑварлани тата ытти те. 35 ытла тӗрлӗ пулӑпа сентре авӑнать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет. Ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗрмай черет пулни те Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратнине кӑтартать. Пулӑ питӗ тутлӑ. Ялан кунтан илетӗп. Мӗнпур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие уттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Тата тепӗр самант та пур. Пулла тӳрремӗнех турттараҫҫӗ, пӗрре те шӑнтмаҫҫӗ. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Омега-3, омега-6 витаминсемпе пуян ҫимӗҫе ҫынсем хапӑлласах туянаҫҫӗ. Чавычӑна ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Пулӑ илтӗм, Камчаткӑран пулӑ. Чавыча, таймень, белорыбица. Унта, естественно, питӗ полезный япаласем. Ҫыннӑн здоровье валли полезный япаласем нумай. Группа Б12, значит, аминокислоты, минералы. Мӗн ҫына кирлӗ, ҫана валли веҫех пур. Пулӑ качестви питӗ лайӑх. Только самолетпала Петропавловск, Камчатск, Москва, Чебоксары килнӗ. Юрий Сталев Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать Юрий Васильевич. Ҫакна шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета шӑмшака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Пулӑ хунӑ ҫӑкӑр касӑкне кунне икӗ хутчен ҫисен кунӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳреме пулать. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ака уйӑхӗн 29-мӗшӗчченех туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.